von choi dei la. Sing sung le vang khulai sunga, na hung pa in mel hoi selin. Sing sung le Pakai lunglhai na in. Ol, ol in thi tan Boinu. Kin lei dingin sol tange. Hamsa pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao Boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lunglhai na in. Ol, ol in thi tan Boinu. Kin lei dingin sol tange. Hamsa pha lang sul na le te. Tu chunga ka nam hai team sa thana dinga bo chi khat na hi. Abana hi jing lam lung lung lai. Nang ka si dei nai lo. Jana tha, jana tha. Ya tu. Tu ka ko lai, ama le yo mo man so. Mong nu ha. Tuchunga dinga light and sound a generator chu mang chu ho hi. Tola Toupa khu, houbung operator. Ma ho hi. Generator chu apui ding um lou gari na pu le le tai ji wala. Tuchunga ka naonu sapha na dinga bong. Chi hi hi. Bong ka sap di chu chi hi hi. Bong hi anu hi. Hiche hi Haika houbung sung ahi. Ni nang thi thim kilha, kitai tu la kichim na lai hi. Ko kichi. Lamlun. Lu to chi, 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 chi. Pa ye. Ke kanu lien. Mora pan sa ho ngai ye. Chi. As, se, chi, chi kanu lien lo. Insunga pa te. Ila pa pe min me mai. Ye. Abana hi Doulun, Kaumgou pa. Lamsiji pa hi ama hi. Langa khu kapa te la neo pen, amin Houjang. Ama hi ye. Seikholen pa. Hiche ama hi keima, keima pa, kapa hin, Khonsei. Ye. Abana hi kanu neo, Lamnei. Seikholen nu. Chama hi Koukim, Palen cha, numei chang khat. Ama ta pen ahi je, kum te la la ta pen ahi ta. La ta pen ahi, la neo pen ahi je, bai. Sunga ringa, ta pen, neo pen. Ta pen, yum na. Ka se se o mo hi. Sia na ka sa ka na noi se ka se te ho. Ka ka se le le. Jing ke nai ba, tu chang ya ka tu te hoi. Jana bu. Ya, di la. Ka ki lo. Ya, ki na hi na. Keiho insung mi sese. Kholang kon ho ka nga masa uva insung mi sese. Kholang kon te ho, kinem pa ka nga uva insung mi sese ka to ki vai je. Oh. Nga che kichi tai. Chuna khu tu chai le kilom o. Insung mi sese kiti le kol langa jong. Kha langa ngam te kisto ba ta ka nga vai je. Ang kon te ka nga vai te. Ama insunga mi upa. Ji khunu ma mi upa ye ma he. Keiho insung kiti le. Ho yang te sa ko se insung mi upa ye. Chi khu ya le, tu tu ki ha ding nu upa ye. He ya le, mo pa te upa nu te. Te le, mo pa upa ye. Chi khu ya le, a be pa wa ye. Alen pen a ye ma he. O pa pen a ye ma he. Tinggal doh te. Ei ngailu, ka hinnau le ka damnau, ka Pau Lingchin Pathen. Na lungsetna kidang tah ka chang uvin. Ka lennau leiset hi dammo veisetna thu, thina thu tamtah um jongle Pakai. Nangin cho jouse toh nei chom khen uva. Tu chunga ka chate neo, Ngamkholun le Chuthem, chenna ding chungchanga tucha nupa hina dola, kin ho aban bana hung chala tujan a jong, tute koma achaina, man le mol thuseina, chule mopui dohna ding, kin le dong ho ijakai bol thei a nangin hinkho phat pha neipeh jal uvin, ka kipah uvin, na min loupi ka thangvah uvin ahi. Pakai nangma Lhagao Theng nei lhah khompi uva. Tujan a ka choina diu, ka bol ding thil ho jouse hi, keiho a dinga jong kipana hi a nangma loupi kiphondohna hi theina dingin, Lhagao Theng in ma neihin pui uvin tin ka tao uvin ahi. Teng le mihem ka hinauva hin, ka kikhop khom teng u jongle, na lou thei dol lou thei jong ka hi pon Pakai. Chati ho jong kan don khom diu ahi, cho jouse jong ahi. Pathen nei boh uva don jouse dinga tahsa damna le kingailutna hin sosah dingin ka tao uvin ahi. Tujan a ka phat ho kan tat masang uva ka phat ho hin nang keiho jong abonchan na khut thenga hin lamdoh masa. Jan a eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Ham ko le ho le, an ni te lang hi to, ko hi thip jo, competition. Ani pha, ani pha ma. Tu le kam ka den, tu te to den, mi le te. Sa, tu nai ho. Tua chu, hung kun te, ka chanu ahi. Chanu tah pen, Nu Tingkang. Wai, cha ye, tua ye. Bepa, mangkhat bepa, bura khat. Hiche hi hung te pali na hin. Monu pa hi. Tulai, kisem dan a hi, khap som dan hi na kiti le bang a hi be. Hi khap som le. Hi, tom lai si ye. Tulai kiri, hoi ta kichai lo le. Abang hoi ye, hoi ye, hoi ye. Phone le jong kive na. Phone le jong kive the na le phari ya. Hoi se le, hoi se le. Tua chi ve hi ka bepa u ahi. In nei pe bepa amin Sujang. A kikhom hoi na. A hoi se le. Ei, kipa jong hoi se le. Ui jong hing se le. Hung kun te la na palin pau e te ma he. Kun na te na ka palin pa. Tunia, neo sena. Kana, hung kingailu a, tuni chan geiya, damna hinkho hin pe a, eiho jong damna eipeh uva, tuchung program te ho, tentuiya kisun hen la, ikihouna te ho, kamchenga iphun te ho jongle, tuna lolhinna eipeh uva Pa Pathen. Kipa um kasa in, tunin, Taba sei dingin. Kakipah e ti vala sei ding jong kahepoi. Jesu. Tuchung naote ni kin chungchang hin. Nahoi naboi mama uve. Kihon kaboi mama uve. Jesu. Amani hi ingaito ahile lungset um. Ajeh chu. Kum 10 kilungset, cassette ina vet vet lai uvin. Ina ti a thi, kum 10 lom lom kilungset, iti. Tunin amani hi kum 15, kum 6 kilungset. Mi ahi lhonin, hiche ho lah a kona, hichan geiya, tunia, jet le veiya, anu apa, maicham a hin tungdoh thei dinga aum lhon jal in jong amani chunga kipana sei jou lou kahin phongin, amani jal Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hiche chungchon a jong anu apa te hon alang alanga phatecha cha in keptup uva, damsel cha damna hinkho in pe a, Pathen in itaona te ho tunia lolhing thei dinga ma ahin pui uva, Pa Pathen avel in kahin thangvah kit in ahi. Kipa um kasa in, tunin kahin kente ho jong hi ve leu chun, nahon jong gel leu chun, nanui jong jam tin. Ajeh chu tulai tah lockdown ahile, iti ti ahile, sum le pai jong ahin, alang alang a, lunggim lungdon nan, ti ho jong ka dim u. Hinla, ka nei kham kham te ho hi, pute hon kipah tah a nei sanpeh jal uvin, pute ho chunga, na chunga kipana sei jou lou kan phong in, nangho jal Pathen kan thangvah kit in ahi. Kipah um kasa in, tuni a, hitabang tah a, nanghon jong ngailutna nei tah a, mi na welcome jal uvin, na chunga kipana avel in kahin phong kit in ahi. Hichun tuni a, hitabang i program te ho, kati kei cha ma Pathen in ma ahin pui uva, eima ho ginchat sanga alang alanga i lolhin theina ding uvin, ei suboi u, vannoi leiset hahsatna le dammo veiset hihen lang, go le da hihen lang, ipi hijongle, Satan thilbol theina kona ei suboi ding te ho jouse, i program u i chai kah uvin, Pa Pathen in phatthei boh seh kei tauve u, ka kipah e. Sei ding jouse chu, Pa Doupao in asei tan. Pa sei le nom chu le. Kipa min pute ho, pu Chungkim ho hi damsel lai cha ha pi jing Pathen thangvah in um hen lang. Tua thil hung kichai ho hi, hoi lou, hoi lou mai thei. Tua jong le, lung u kum lou mai thei, jong le. Tua kham kham a hung kibol ahi. Pute ho. Ana sa, ma ham le. Ye, thim le, tua hi ma ta, ma tan le ve. Chuta kilhon in sum le bel, chu i la tau sum chu 70 ahin, kito khup to ahin, tum lai sui. Chu chu a sei tu di nam. Chu chu ahin, chule ban kin in jong, pon silpi ding jong hi. Pon sum mi te nan bol. Chu chu koi koi silpi ding a, ijat nan bol ham ti chu jo le, in nei nu, in bong ham tin amani sim han tin. A silpi tan ko pai pai tin. Chu chu an bol jo le keiho phat chu a. Ko te, ko te, sei nom mai ni. Tin tun, be nu le, be nei nu. Ti pon silpi ding a, an gun han cha mani na ban ban in hin tol in tin na. Amani phat chom khat ke tariu te. Tua lekha hin sim hi, ahung kun te la dinga, tubul pa hi, amin Seikhojang. Hilang insunga dinga, mi u nu jipa ahi nalai e. Laiya ding khu, monu tepi, nanu kha benu he. Hala hin va che che, hala hin va che che hano. Hala hin va che che hano, hala. Monu pa ahi e. Ama hi monu pa le. Monu, mo pa nu. Hiche alen jep nu hi kei a dinga kanu ahin, aneo jep nu khu mo pa dinga nu ahi. Monu nu ahi e. Monu. Lang hin ve hano, lang hin ve hano. Holjang. Holjang, Holjang. Holjang. Holjang Lomdei. Lang hin ve hano, lang hin ve hano. Monu pa neo le nu neo ahi e, mani hi. Bana Seingam Neikim. Hiche hi Neokholun ahin, apa min Pa Seingam le anu Hoivei chapa ahi. Mounu dinga a u, mounu ding a u te ahitai. Ama hi kapa len chate lah a ani channa ahi. Seikholet, Nemhoi, Khanulen. Tua ama hi Khanulen u ahi, kol langa um. Kapa Houkhojam loinu, amin Nu Nemhoi ahi. Hiche pon kipe hi achapa tahpen Seikholet a dinga kipe ahitai. Thangkholen. Pa Houkhojam cha ahi nalai e. Kapa len cha ahi nalai e, athumna. Athumna ahi nalai e. Langin le hano. Mangneo. Mangneo, Seineo. Seikholen. Pate lah a aneo pen. Cha lah a tahpen ahitai, Seikholen. Pa neo chapa. Pa Houjang chapa. Seikholet. Mounu ding a u te veve nalai e, ma chu. Hung e, hung e, hung. Ama hi Mangneo ahi. Nu Nemhoi chapa, alina na. Chali channa. Hiche jong hi Seineo. Pan ala pi dei te. Insung bepa amin Sojang. Hiche anu ahi, anu Lhilhing ahi ama hi. Ramthang. Vahoi. Tubul. Hatkhonem, kapi. Bana le Hatkhonem. Tahi jong le, Pi Hatkhonem chu kapa dinga anu ahi. Ani na va. Insung tubul pa hi ama hi. Amin Ngamthang. Ama hi tubul nu hi. Insunga dinga tubul nu. Tua houlim hi, thei thei ma dia. Ate pi ding ahi e. Amin hi Nu Dimlhing. Ahoi poi, ahoi e, ahoi poi ti lou va. Kipah tah a nei sanpi diu a keiman kan sei nom. Ka sei nom chan tante. Hung kun te be pa, amin Pa Jamlet. Nangma hin tanu. Amin Jamkhomang ahin. Hiche pasal lang te dinga upa lang kai je. Le, ni nau lo pau ding o. Nei ba lang na deng a mi be ti ni, nei a. Ama hi Doya pau ahin. Tuchung mong nei te dinga a upa pen u ahi. Apa len pen u ahi. Upa le, upa. Lam khole mate ahi. Tuchunga be apang ahin mu, pasal te langa dinga be pa ahi. Mai ho mai le. Vanin. Chapang du. Ama hi, Remnathang Baite hin ken a ka kan sap pa jong kati. Ama hi tu tu ka. Kin nei te dinga. A u nu pen u. A ta pen nu ji pa ji. Seikhoyam ahin ama hi. Tuchunga pasal te a dinga tubul ahin. Numei te dinga jong tucha ahi. Numei te dinga tule. Khaikhosei Haokip. Haika Haosapu ahi je. Jamkholun Haokip, ama jong hi, tuchunga pasal te, mou nei te, chanu, a ta pen nu bana, nu loipa ahi. Dimlhing, ama hi tuchunga jinei ding pa Ngamkholun, anu ahi. Ama hi Lamkichin ahin, tuchunga mou nei te, mou la te, pasal te dinga a be nu ahi. Ngai ding o. Ama hi Otkhongai ahin, tuchunga mou nei te dinga a u nu. A u nu jong ahi. Ama hi Veikholam ahin, tuchunga mou la te dinga a tunu, tubul nu, Seikhoyam nu ahi. Doyathang Mate ahi, ama hi, tuchunga jinei ding pa Ngamkholun dinga apa ahi je. Ngamkholen, ama jong hi, tuchunga pasal te dinga a u pau, Doya pau chapa, ta pen, mi upa ahi je. Amen. Latkhongam, ahin ama jong hi, tuchunga pasal te, mou nei te dinga a tupa ahi je. Ne, nau chu na chinu ko. Lepting, Mate. Mi upa Ngamkholen loinu ahi je. Bana, Chochong Mate hin ama jong hi, tuchunga mou nei te, naopa loinu ahi je. Kumi ji se ra ko ka. Kumi na kisei lou le. Ama hi Lungsenching Mate, keiho la hi, Mate numei la alen pen nei te hai ta. Ama hi tuchung mou nei te, naopa loinu ahi je. Veigutin Mate, tu chunga mou neite dinga. A u nu, a tahpen pa, a tahpen nu bana. Ahi je. Hoikhoneng Mate ahin, ama hi tu chunga mou neite dinga, a u nu ahi je, u nu khat ahi je mai. Kei loi nu ahi je, tawa. Kei loi nu jong ahi je. Chu mo se ni chu, kei loi. Nengneikim Mate ahin, ama jong hi, tu chunga mou neite pasal te dinga, naonu ahi je. Tu cha ahi je. Veijalhing Mate ahin, ama Baite ti rei keima hi. Vaipai Baite ahin. Ama hi, tu chunga mou neite dinga, a u nu, a tahpen. U Hemthang loinu ahi je. Pasal te ho, ang kiphutdoh nau chu chan chu tante, ka ti ba. Tuchung hin, ilam nang kum dan hi ka kile phet. Ipi na. Keiman ma jong demand ka bol pouve. Hung kum le keiman ka kin ka kibol ve. Ahivangin na hung kum dan hi. Ka ve na ka hi. Sang mama ka sai. Ka jaona jouse hi chan geiya man kikhum na ka thei na. Hiti hin. Ka nu ngai ti ni len. Kipa thu jong ka ti na he. Ajeh chu tu chunga keihon an nei chin ka ti. Kum dang lha dang keima dam le. Mo nou khat chou ka thapi ding u. Kan lha ro pi kom ning. Ka kingaito na tukum ka dam mo. Aga la thi ding ang ka kigel. Hung sot lou ding ang ka kigel. Atopi ka gel a ka hi. Akibol bol hi. Kitah le he jong le ngensia bol doh le hi ta hi. Keima na kilunggel na khat. Ahi kan ngaito a ka le nang vai kon dan ka le. Nangho hel bolpi le ka kilou. Ta hi. Ka ja jong tan jong kiphalam ji hi. Hijeh chun, man kikhum kiti ho hi. Man kiha bol ma, ma lam tu chu. Kei chun, tu chu ngai kana kigel dan. Ani thin jong. Vohsa len mama khat thapi ti hi keima ahi. Keima la, sida, den cha ho sei kai te. Ka bepa ka ngen sel le. Ka bepa ngen ni la ka kon in amu jou. Kam gun pa le. Ni yang kon ki han in amu jou ki. Ipi kiti ding ta, ni ka lung kin. Ka lung dong he ta, ahin la. Nam hulun pan keiho vet u. Nangin kila ta, kiti ding e. Aja tu, kei ka kipah e. Aman kei hi Mose chu hi ahe a. Amu sa i ti. Nam hulun pa chu nang kipah thu kahin pe. Hi tu chung. Ko wa hi ya ka tu na. Nang vai tu ha. Kei ding ka lam ka sa. Chung. Nan na mo. Ka chanu, kum pen hi tan, sei jong ka sei nom poi. Upa khat kamin dola hi isei chu. Ka hi ken ka phu na pen chu ti ham ti le. Ani thing ka toh la hi ka di. Hitabang a kidoi hi doi a ti puma. Nei da da ki gun na ma yang na ki oi ta ma ka ti. Kei kibol ka hin nang na ki nei. Akidammo ti nang. Doctor tin tanga ei jin ti jama hi. Isi ni loi hong. Anen, ai ti u se hi. Ama hi rei ve. Ne le cha ding jong. Anu le ama kah ahi. Anu hin neh thei khat in bolpi jong le ama hi tam le lut. Tui behseh hi. Anu thei em ta khat in bolpi jong le. Kei chu ka neh le, ka kiti boi, ka kati boi. Ati, tu hin ka ve a ka hi. Ani ni ko nai tan. Ka lung hel, ka lung jong a hel. Ka lou, ka lou. Sin sin ka. Ani sin ya. Ken hi a. Aunau, anu apa. Sa ri ni ngai a la, ken hi a. Panan la. Aunau phai lam, aunau leo che. Ku chong ken ya. Nung le ma le tin ka to to re te ku i hang din te. Amaho jong kiham bol in ham thei ken hi. Hom jong le, eija chu la min kiteipi ta chu. Tua chu, akhum kham kham ho chu. Akeng jeng, api, anu ta chu, eija chu, min. Ahin tu jong avang hi, ho si, ke je ham. Nang te ho, ke je vang ke te pu. Ke je vang ke le. Akikhum keng keng hi. Hiya hi thilpi, hiya hi thilvui ta kitei chu a, kibol hi ti chu. Sungkot kan sei u hi din na. Kilong le, naote ni hi, kin lungdei khat kasa. Chulai a nungah golhang hi, akhui cha, akhui cha jong le, lungdei khat. Tohna si kasei ahi. Golhang nungah kadei cha le, nom le kihe mang mang ko mi cha ko. Boi a boi khat. Ahivang in amani hi. Alungdei khat kapu. Aya, an sei ang in. Kum 10 val jen. Tabang hi lungsetna ani hi. Alungdei khat hi amani. Akoi chu kiho hen nang te vai jong le. Min kile hen he le la he. Alo hen le. Ti aye le. Naote ni jong Pathen in phatthei boh hen. Chanu chapa ta kan na. Hung kon lou se, Pathen in phatthei naboh tauhen, operation chu ta chu kasei nom. Eiho, Pathen in eilungset u. Tunin, tute ho jong boina hahsatna imacha umlou hel in damsel a nahung vaikon uva ahile, tute hon jong damsel a kani lim thei jeh in, hitobang damna phat le phat pa kisan tah e tiu a Pa Pathen kathangvah masang ahi. Chule inu jong hi navah behseh poi. Vaidan jong chu insung mite ho hi akibei to tampi in um nalai diu hin, tu program te lam hi jongle. Hiche chun akibei ho, lou ho jouse kichibai na diuvin, chibai kan bol uve. Hiche jongle, tuchung, tun hat tute hung vaikon hi. Jing, kei khom masang kiti jongle la, program khat ni chu hung kiboi jing pen la, alang lang kiti jongle, kei khom khan, chule nilhah lam bu ni phat kikal lah hin, keihon phat hung kiven tin, hiche phat chule, hung tute la, bepa hetsahna hung kinei tin, chuteng chule, tuni, tute hung vaikon ho. Keiho, Kuki chate ichonna lou vai, custom lou vai, bol dinga, lon sui dinga, lon lou, dinga, mo jouse het dinga kilon te. Tute lama kona, hetna phat chu hung um in tin, hiche in tin. Chubana, kan hetsah nom chu ahile. Tulai phat hi, u le dai sei thei ahipoi. Hiche chun pate ho hi, akiun banga, achah lhahna thei dinga hi. Tute ho hin jingkah matah hi, sabol lam ho hi, kipet ding kiti hin, hichun. Tute hon jinga hilanga hung vaikon ding. Hiche ho jouse jong chu jingkah matah a bepan hetsahna nanei ding, natoh kipen ding ahi. Chule, sate hon akitha masanga hi, bepa tupa hon. Tute hon vet, sa, kan pa chu navet lhah lou va le keiho chun sa kitha se. Eina thei khat na matah chu, vaikon jong lomna hon, nahung kon diu, hiche hi kimanchah diu hinte. Jongle, vailam teng jongle, tuchung na program uva, natu nacha namin pah jouse toh. Ikim dila nahung vaikon uva, lhahkhom uva, program te hi, iman diu ahi ti chu. Tuna keima, het dinga kilom a, kan hetsah ahin tin. Keima, kan seinom te chan chu tante. Kipah, tabang phat pha Pathen in eipeh uva, kivailhah thei a, um jal ding Pathen thangvah in. Taona kiman le kichai khom talou ding na. Hichun adang jong seipoi, hichun Pathen dinga. Adang taona mang sei. Kin mang jing tan. Kin Pathen dinga taona mang jing tan. Kakipah e Pakai, tuni lha khat hin. Tute ho hung vaikon nauva. Tute jong dama ka um uva, tute ho jong dama hung vaikon thei uva, ka phat lou ka chai thei jal in jong namin ka thangvah uvin ahi. Damsel a ka manchai theina diuvin Pakai, insunga boina le hahsatna, khosunga dammo veiset, ahilouleh ka kho le ka veng sung uva nangman neiumpi uvin tia, na panpi na ngaicha, ka Pakai Jesu Christa mina ka ti ahi. Amen. Action. Action. Langpam lha hi kapa ahin, abana tou khu kachapa ahin, chu kanu ahin, langa tou khu kaloinu nu ahi, langa tou khu Langthou Miller. Tulai a Sanghol kang a khu Thakholen chapa, Seiminthang. Abana toh khu kaloinu ahin, abana khu kabepa. Hiche khu tuchunga mounu ahi. Hiche hi kapaneo, abana hi Mangneo. Lumlal. Hiche tupau chu dam a. Hiche katupau mo langa um katupau. Lumlal ahi. Golvahna dinga bol ahi. Tua sa sung khu thingcham haosapu ahi. Hi chunga thahna gancha tu chi ahi. Numei sa thah a gancha tu chi ahi. Langa light bol noiya ding pa khu insung tubul. Salang ya ka sim ho pu pa ahi. Hiche hi ning lam ahi. Amasa pen hi na. Abana. Hiche hi. Kate waja, ni waja. Ni waja ahi. Bana hi. Thim ning. Hi, ni wa nei cham. Tucha ahi ama hi. Tucha mo mo ahi. Hi, ei ja ha, ama hi la. Yelsei nu, thi thi ma hi. Insung mi hi ama hi. Hiche ama hi, Sangkhol san nu hi, tubul nu. Jakai se mo pu, iwa hoi. Bana. Ama hi, ama jong hi, tucha hi. Hiche hi, koi ne ma hin. Phai na pan sa ma hi, Lamka phai le na pan a. Hiche hi ka u, amin, ka u nu ahi. Hiche hi Themneilam. Tucha nu ahi. Tucha ahi ama. Hiche be nu. Thilhing. Thilhing ahi. Bana. Aham chim ta. Hum ba se kura mo ka nai. Mo ya mo kya na ya kura. Ama hi Heubem ahi. New lam, lam plan a pa la ahi. Chi nu Ching ahi. Ama hi Haika um ahi. An ho la. Komo kipin khu. Koi ham? Oh. Han ta che. Nan ko te hung di na. Cho hi. Mo von ken ding a kikoi hi. Bench jan khat le mattress, washing machine, washing machine hi ni lang hin, refrigerator jong ahi. Chi von ken ho stock na room ahi. Video camera. Kya houlim hon o? Ipi na ngaito lai to dan. Thilpi ding. Bepa to thilpi ding, kipa thilpi ding ho boipi lai to he. Unu to. Unu to. Akoma ve hi koi ham o. Chulai um hi sahap ahi. Hiche ahile, sahap. Ten, akipu diu sahap hiche hi. Ngai tubul pa he. Insunga dinga nu le pa te le amou te sese ahitai je. Tua lim kikap ding ho hi insung mite sese ahitauve. Cho sese hi kol langa um, Palin pa chate ho hi, Houkhojam chate. Ji khunu ma kun, sung kalsung nute ho. Cho sese hi ji khunu ho ahiuve. Amai a bel khu, Ji khunu ma kun presentation an choi u chu he. Hilai mun hi reception mun ahin. Langa toupa khu Pa Ngam le abana tou khu Pa Thangbot, amani Sunday school oja ahi lhonin. Tuchung reception a dinga houbung in ngansena lentah anei ahitai. Lai hi mipi a dinga, general a dinga reception mun ahi. Sei pama le. Sa reception a tou teni hi, khat hi nungah Jasmine. Abana hi nungah Elizabeth, amani hi nugol ho a dinga ngansena ahi lhonin. Lai tou khu Ni Vahmong ahin, abana khu Kani Hatva ahin, abana tou khu anao ahi. Kahi na. Nugol ho reception a chahom teni hi. Pon ho hi le le. Pon ho hi nugol pon ahitai. Nugol a hung kalsong ho pon ahitai. Tharinson pa hi, ka inheng pa tu chunga nasatah a kithopi pa ahi. Usher ho, na. Usher ho, hi ve khanglai ho. Sila ho hi ahile, sound operator ho, hi ve. Hello, hello. La hi ahile, la pui ding musician pa hi. Tua program sim pa hi, secretary pa hi. Ai ka dinga. Tua dinga jong secretary hi. Lai tou pa hi, operator pa. Amin Pa Lunpho. Mounu le apalai tinu akigop lai ta han he. Kihung chai ta han dan he ta. Tuna hiche hall in change to dinga hung pang ding kahi to lhon hin. Mipi ho jouse jong nabonchauvin kangaidam nau salam kanti ding ahi. Tuna hitobang hi koi jouse nabol thei lou. Bol ding komat gunam a jongle, cha le nao ten tah jou lou. Hitobang chanu hahna kin dan theng a jinei ding chanu. Hale theng ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tuhin, o sin so ahi. Kan nei ding ahitai, Jesu. In theng khat in bolna ding u ahitai jeh in. Hiche hall hung kisa hi. Thil phalou, thil gilou. Satan lungthim gilou jong tampi jong lut thei a. Hinana kipauna kilungmona tampi jong um thei ding ahi. Thing le song, thing se, song se. Tampi jong um thei ding ahi. Hijongle tuni hin keiho jouse hi Pa Pathen khut a pehdohna nei ding ahi. Jou teng le Pa Pathen in hiche hall hi ahin suhtheng sel phat le, asunga lhacha ho le panmun nei ding ho jouse le lungthim kihona le mipi ho dinga jong kipana hung ahi jeh in, hikin hi hin tan ding. Keima mi lhasam tah hijongleng, nangho maiya kilungkim nang kahin ti. Bible a chun nikhat seh hijongle, Pakai houin sunga, leng inpi sunga tousah in, Pakai in sunga nikhat seh hijongle, tou hi apha joi ahi. Hibang chun tuni hin hiche hall hi Pa khut a pedoh dingin keima Pakai lhacha hen ding pang ding tan. Mipi ho jouse nabonchauvin hung kiding uvin lang Pakai anga kun soh kei u hitin. Keiman oding in hiche hall hi thensona kanei ding ahi. Ibonchauvin kiding tauhite. Loupina le thuneina ding hing jing ka Pa Pathen. He Pa, tuni hin hitobang nikho pha neipeuvin, Goju Meitei jong nei tung tangpi uvin. Mipi ho jong damsel in, hiche hall mun a hung kikhom thei tauvin ahi. Hitabang chanpha neipeh na chung uva, O Pakai, na min thenglou ti tah sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Amun a jong jong thenglou ti ahi. Hijongle O ka Pathen, tuni hin athenglou jouse, na melma Satan natoh na vetul bol thei, na thei jouse, abonchan nang theng tan tin na khut theng kahin lhandoh tauvin ahi. Mipi ho jouse jong phatthei hin boh in lang Pakai. Hichea kakikhop lai sung uva hin nangma loupina kidang tah a phondoh a, kasei kabol jouse na loupina hi dingin, hall mun le thing le song mipi ho jouse kabonchauva nangma khut thenga kahung kikatdoh uva, kahung kibopsah uva, na panpi ngaicha a ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunin hiche hall hi asunga Pathen vahchoina kasahna ding le athupha seina ding le kintheng bolna ding, Pakai lhacha Evangelist Lengam keiman, Pa Pathen le Chapa Pathen toh Lhagao Theng Pathen minin thensona kanei tai. Tun conductor le recorder in tuna mun hin kijot gam le phan ti. Mabanin tuna kinthempu Minister pan atu mun hin kijot le phan ti. Tun conductor le usher hon, hilanga tou ding dol, hilanga tou ding dol, koi ham ti ho jouse chu nahon hin kikhop tou ta. Kei kin chu chen kan sai ta, kipah e. Kipa um lheh jengin, Evangelist pu a konin, Paulin thensona thupi tah chu in mangchai tauvin. Hijeh in chun ama chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei boh tahen ti hi kahin taopi na ahi. Hichu hintin tun, mounu le sakhinu ahin chu, chule hilanga tou dinga kilom ho jouse chu, usher hon, hin koi, hin tousah taleu kipa um inte. Atou dinga kilom ho jouse, atouna mun cheh uva hin jon tauvin, kipa um lheh jengin. Tun i program te ho simlhahna hin nei inge kati. Evangelical Church of India, Higher Church, Chappikarong Subdivision, Chandel District, Manipur. Houdan thenga lhahdohna. Nungah Hanneithem Haokip, alias Thethem Haokip. Ka naonu o mihem asang asang son hing non bangin. Kinthempu Reverend Lethuhngam, Area Finance Secretary, ECI. Nisim 26 September 2020. Kingon 11 AM. Lamkai Seidinthang, Houbung Treasurer. Thuching Seikhojam, Houbung Secretary. Kipatna la, Houbung la number 28. Kipatna tao, Hemjathang, VA Secretary. Lemna thusei, Letthang, Houbung Pastor. Vahchoi la, Nu Nenghing. Houlim phat, Pute. Vahchoi la, UID. Kinthempu phat hung intin. Vahchoi la, Nungah Thethem. Kipa thilpeh phat, houlim phat, insung mite. Kilhahdohna la, Houbung la number 202. Kilhahdohna tao, Jamngam Houbung Upa. Hichu tuni sun i program ho hintin. Aban le cha hin, vahchoi la khat hung lut in, hichu nungah Neihoiteng. Ka ninu kilhahna hi ken jong vahchoi la khat kasah nom e tin, ama kigin theina dingin aphat mun ding chu hin seipeh inge kati. Kipa thilpeh phat hung kichai teng le khun, chulai a khun aphat mun nahin lo dingin tina kahin nei e, kigin theina dingin kahin sei in tin. Hijongle vahchoi la chu isuhtoh tauva ahile, Pathen jana iboncha diu tin satau hite. Sot, kum sot na hung ding, ka hin nau le ka dam nau, ka Pau thengtah Pathen, he Pa, nei lungset nau, nei khoto nau, kidang tah ka chang uvin, hijeh chun, tuni, in loupi kibolna dinga hi, thu a ka sei uva, pentui a kana sutna vang uvin, ipi ti ding ham ti, mihem in ka hethei pouvin. Hijeh chun nangin mihem hetphah lou, gelphah lou, kokeh la thilbol thei pa ka Pathen nahi jeh un. Hiti chun ni le lha, goti meipui ho nan ladoh in, ni nahin sutsah in, tuni hin ka Pau thengtah Pathen, Pa Holsei, Nu Tinnei, cha aneo pen, alhum pen, mi sahat nei them ama, hahna kin hi, u le nao, houbung mi ho, ka bonchauva, hin mang thei a, hinkho neipeh jeh uvin, ka kipah uvin, kipa thu seina min kan thangvah uvin ahi. Pu Panveng a pansa, hiti chun mipi ho, hiti chun hin umpi lang, Pu Panveng jong, hita chu a program ho phatah kei tan tolhah thei a, hita chu mipi hon jong, angai aja, ijakai ho hi, ka tolhah thei uva, ka chelhah theina dingin tuni, thil phalou hung lhung ding, Satan thilbol theina aum a hijongle hin dalpeh uva. Ka phat te ho hi, nang na kana kana, ei kithopi uva, ei panpi ding uva, nangma kahin kou uva, ka bonchauva sa khel a, ka sampi nei jongle. Ei huhhingpu ka Pakai Christa Jesu min a kahung tao ahi. Amen. Tuhin, lemna thusei, Letthang Houbung Pastor, ama phat kahin pe e. Tuni, hitabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvah in umhen. Chule, tuni hin, ichanu Hatneithem lhahna kin gonna. Kisei thei a nang kisei nom jongle. Houbung sunga lamkai khat hina. Lamkai hon phat eipeh uva, pang thei a pang jal in, ka kipah in. Tuni phat eipeh ho changseh chunga kipa thu kahin phongin, Pathen kahin thangvah in kahi. Chule kasei nom a chun, kipa thu a masapen pen a kasei nom a chun, nungah Hatneithem, ama hi, ahung pen a kasa Pathen in dama, ahin sin a, tuni nikho chan geiya, Pakai dan thenga jinei thei dinga, ahinkho hin simtup pa, Pa Pathen kahin thangvah in kahi. Anina ama hinkho hi Pathen in achintup toh kilhon in, leiset chunga manse, anu le apa, chule a unaote ho chunga kipa thu kahin phong e. Ajeh chu ama adammo teng, agilkel teng, adancha teng, ahilouleh nichen pon chule ngaicha teng jongle, anu apa na hinkho phatah in kem a, kisei nopi tah kum dan hin kem a, tuchan geiya jinei thei a, ahin vahdoh uva, chujongle ajineina dinga jong dan thengsel a sol thei ho hi kangaito le, anu le apa le a u anao, insung mite ho jouse chunga kipa thu seilou thei ahipon, amaho insung chunga kipa thu kahin sei kahi. Chule nungah Hatneithem chunga kipa thu kahin sei nom a chun, nungah hinkho sotpi ahin manna hin, mimo hanang hile, jinei chu jinei nan tin hitobang Pathen loupina le anu apa lunglhaina a kin hi agondoh lou ding ahi ti hi katahsan in, hijongle aman nungah hinkho kitup tah a aman a, hijeh chun Pathen in asempeh asan a kham hi hoitah a man them a, tunia anu apa, chule asempa Pathen, houbung mipi, khosung mipi, jet le vei a u le nao jouse lunglhaina a jineina nei jeng nungah Hatneithem chunga kipana thu abel in kahin phong e. Nungah Hatneithem lhahna a minister la hing panpi uva touna phatah in kilo jal in, achunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Chukeu hilouvin, ECI Chandel area sunga lamkai Reverend ho, Evangelist ho, ahilouleh Pastor ho jouse nanung a jui kit uva, lomtah a nungah Hatneithem lhahna kin a genthei tah a hung kalson jiuvin, tunia ECI Chandel District lamkai ho, Reverend Pastor ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in kahi. Amaho keu hilouvin, tuni hin nungah Hatneithem te kin gon hi, hahgon kigong henlang hijongle, mihem in alhah lou a le, ipi ham a apan nam lou ding ahi, hijeh chun jet le vei a um haosa upa, chule minu mipa lamkai ho, nungah gollhang ho, jet le vei a um jouse ihung uva, hichea ihung lhakhom uva, Pathen a nungah Hatneithem taopi dinga ihung kalson thei jiuvin, jet le vei a hung kalson, chule Haika khomun a um khomite le houbung mite ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in kahi. Chule, adeh din kahin phon nom kit a chun, houbung ho kin gon hitobang a kinei a patsa hin, houbung ho hin koimacha in thadana neipon, natoh nathamna jongle, chena jongle, thuseina jongle, vahchoi lasahna jongle, hitobang a kin gon loupi tah hi, hoiya kon ham ti hi Haika houbung in hetchetna lentah anei pumin, thanom tah in holsahna jongle, ipi bolna jongle kahin bol uvin, chule hitobang a tunia kikhopna thei a mi jouse, houbung min abol a, chule adeh a jong, nungah gollhang hon decoration henlang, ahilou touna henlang ipi jongle phatah a, kilom tah a bol jal uvin houbung chung le nungah gollhang ho chunga kipa thu kahin phong in, amaho jal in Pathen kahin thangvah in kahi. Achaina lama kasei nom a chun, tuni nungah Hatneithem in Pathen loupina le anu apa lunglhaina, khosung mite lunglhaina, houbung lunglhaina, jet le vei a u le nao lunglhaina boldoh bang hin, tua patsa Haika khosunga nungah gollhang ho, Pathen loupina ding le, chule anu apa lunglhaina ding le, khosung mi, houbung sung mi lunglhaina dinga jinei um a le, tu chunga sanga hi hoijo le phajo a pan kila le ti jong kaseidoh nom in kahi. Tu chung hin Haika houbung in Assembly a pass chu koi hijongle, dan thenga jinei um a le, pasal hijongle, numei hijongle, houbung in sang 10 10 kithopi ding ahi. Kipaman a kipe ding ahi ti hi, hiche aumin, hijeh chun nungah Hatneithem nangma hung dingdoh lang, houbung in nalunggel Pathen nahet dan ho, tuna nanu napa mi jouse nakipah sah jal a, houbung min jong kipa jal in sum 10000 hi kahin pe nom uve, hicheng kilang lang le chun phante. Houbung in bel khat jong kagonpeh u ahin, hiche chu, hiche langa chu um le kilom in, tanu khotna chu um le kilom in, hinla uvin lang, kipedoh pehpeh le pha dem ti jong kahin ngaito e. Houbung kipana Pathen lunglhaina boldoh ho hi, in le lou jong kisohpi nom ahi. Ahinla hiche chu le melse behseh lang tina kichu lal jong ahipon, bel khat le sum 10000 ti hi. Hichun nungah gollhang hon hoitah in gel nung nung teng le, hitobang kipana hi nasoh theina diuvin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tuni kipa thu a, chomcha kahin seina hichan hin tin, iseina uva seikil, alhinglel, ahilouleh aval aum a le Pathen min in kingaidam taute, kakipah e. Kipa um lheh jengin, lemna thuseina, houbung pastor pa konin, nal tah in ahin sei chu ija tauvin, tun vahchoi la Nu Nenglhing ikou tauvin ahi. kahin pe e. Houlim phat kanei masangin, pute neocha jongle thil kape nom uvin, apute ho chun hung in tin, itin thil hung pe le pante. Kipa um e, kipa nikho ahi chun, tu chunga kithem golvahna dinga program hung sem ho, pute phat neihin pe jeh uvin program committee ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Chule kithem kilhahna dinga ECI Reverend teni ahin, chuteng le Evangelist pu jong nama jou kamu jeh in, puten kipa thu kahin sei kit e. Chule jin le veiya u le naote ho, chule anu le asanggolte ho, chule anute ho jouse nama jou kamu jeh in nachung uva kipa thu kahin phongin, nabonchauvin pute hon Pakai min jalin salam kahin pe uve. Chun keiho sangin ka u teni nop ni hihen lang, kipa ni hijongle, Horlek te hin houlim hin bol hen lang, keiho hi angaiyin kipang le, ti chu kei jeh dan ahi. Ahijongle Pa Thang hi gol lah a hung ding thei jep lou ahi tah jeh chu, keiho kahung ding uve. Hichun ka u teni hi hung kichen a panin, laigil ga an nei ho hi aboi aumpoi. Numei li le pasal khat laigil ga nga nei hon in. Nga chunga hin kavel a kahile, mi nin dan theng jineina ahin nei hon in. Chuteng le adang ho hi amaho deidan dan a che hitan tin mihem ngeina khat jong ahi. Tu chungin hin kagel a kahile, loupi kasa mama in, chuteng jongle ka u teni hi Pathen phatthei achang hon e ti hi kaseidoh nom in. Ipi jeh ham itile, amani jong adam nalaiyin, achate ho jouse hi, ajinei amu hon hi, hijeh hi Pathen phatthei achang hon e kati nom in ahi. Chuteng jongle, tuni a kin eilah peh u, pao ngei dol in kisei le, Pu Reverend ti ding chu ahithei tapon, keiho dingin. Katupau Ngangam, nang jong Pathen na nahin toh a, nanu le napa, laigil kalhung pen, kin thenga nahung pen thei jeh in jong, naputen nachunga kipa thu kasei kit uve. Chuteng jongle, Thithem hi naolhum pen ahitai. Keng nei ding ahitai. Agomcha ding hin sei jing kati. Chuteng jongle mi phung chang ding nahitan, naputen vailhahna jong kanei thei ding jong um behseh pon nahi ti chu nunga nahi jeh chun, mi phung chang ding nahi jeh chun, nakeng neina hin, minu lolhing tah in hung pang in lang, chuteng jongle, chanu chapa tamtah hing in lang, mi phung lai chang lai hiseh ding ti hi, naputen phatthei kaboh nom uvin, achung chunga nasempa Pathen in phatthei naboh hen, ti hi kasei nom e, hichan chu hitante, phat conduct ho koma petaute. Tun vahchoi la UID, amaho phat kahin pe tai. Hung kikhom mipi ho jouse ngai uvin lang. Nungah Thethem le nungah Golhang Ngamkholun amani hi Pathen loupina phongdoh a, houdan thenga, kichen kin theng ahin nei hon dinga hin. Nungah Golhang ahin hon ahin, khanglai sunga jong kipa umtah, kineppi umtah ana hi hon in. Tuni hin amani hin Pathen loupina le anu apa teni loupina ahin dopsang hon ahi ti hi imu uve ti hi chomlam tah a kahin sei hintin, hichan chu hintin la kahin sah diu hitai. U James ko. Masapen in, tuni program chu phat chan gei, eipui lang u Pau Pathen, masapen in thangvahna kahin pe nahi. Anina in, tuni program a kei phat masang a phat in la ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Tuni hin, houlhah hung kichai le, PCI Chandel area ho vang chun, tuna minister pa hi asam umlou hi hetauvin tin. U le nao, mun gamla tah a hung tung khalou ho hin, akinungle phat lou le asei diu hi, tunia ichanu itunu lhah a pang minister pa chu sam neilou khat, lukoh khat ahi ti hi, akinungle phat asei ti hi kahe. Hijeh chun keima le keima kakiphun masa ding uve. Pathen in ngah tah in ti. Ngailutna sangpen a eingailu uva, vantung sangpen a um ka Pau Pathen, phat le nikho nahin sem ho hi toh tol in, kachenna uva ni leiset kidang tah a kasoh le soh um jing lai in jong, Pakai nangin tunia kachanu hi thim, nangma natepina, hidei thei dinga ama nikho hi leiset kona tampi um jongle kahin noh kha tauvin. Tunin akin hi phachoh ding kamang tauvin, tu phat a jong ama vang pumpi thei dinga, alhachate lah dongpen hijongle, phat mun kachan a, akin keiho pan thei ding tamtah jeh in jong, Pakai nakoma kipa thu kasei nahi. Jinei ding nu ahin, chike nao le ho jouse hi nangin damsel a ka program kasei ding, Lhagao Theng in neipui tauvin tia, keima kahi, kaphat ho jouse hi, avel a nangma khut a hin lhan lou hat jing nung pen, Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Sappao hin information kamu khat kahin bol nom in. Tuni program hi achai lam phat teng le, tuni a akilha ding nu insung mite hon achanu hi, akichenpi ding pa insung mite ho kidohna khat program chu kahin pe ding hin tin, chuna meite ho khat penpen a kiging ding lang. Abanin pasal te ho langa, mou le dung te ho langa jong, phat hung kipe ding ahin, amahon jong tuna hi amounu hi adei u hinam adei lou ham, alhahlutna khat u chu ahin sei diu hin tin chu. Mou le dung te ho, ana kiging diu hi tuni hin kahin hetsah nahi. Phat te ho jouse hi kahin pat masangin, tunin ikiloikhom nau, ECI Chandel area hin, chule ECI pumpia dinga, tuni hitobang mou lhahna a hung lha ho jouse hi, tuni minister hina in, tohkhompi ja umtah, Pakai lhacha ho jouse thakhel le gamsung pumpi thakhel in hung kikhom ho jouse hi, Pakai Jesu Christa minin, ngailutna sangpen salam kahin bol in ahi. Tuhin, sei ding tampi um jongle, hichun sei la tang katin. Chanu lhahdohna vang khompina kinei diu hita jeh hin, kei hi minister hijongleng, Tunin ichan unaunu te hin aphasah umkhom akihilou jeh hin, houbung mite a konin tuna kilhado ding nu hi kilhado thei ahitai tina recommendation ama le ti chu houbung a konin simlhahna phat chu ngai u tin. Akisimlhah chai chai phat ding le, keiman phat chu kahin ding kante. Tun houbung ho phat kante. The Evangelical Church of India, Chandel Area, Mission Compound, Launching, Yosukunu, 795101. Recommendation letter. Min, Nungah Hatneithem Haokip. Pa min, Holsei Haokip. Nu min, Kinnei Haokip. Houbung min, Haikaiar. Pen nikho, 7 July 1990, Sunday. Baptized ni, 16 April 2006. Baptized chansa, Kinthempu, Reverend Ongothong, Area Superintendent. Ama hi Pathen dan thenga jineina ding thu ahin Pastor Board in achung thu kholna akinei jin, houbung dikot dungjuiya himona ding umlou jeh in, phatseina lekha hi akipetan ahi. Apedoh, ECI Haikaiar Church, Letthang houbung Pastor, Seikhojang houbung Secretary. Kipa ume. Houbung a kona, Nungah Hatneithem Haokip hi houbung thenga jineina dingin, imacha boina umpoi ti hi ati ti kilhonin. Ama hi tuna hi, jinei dinga hi, hatona kin in hitan. Masapen in, tunin, Bible chang khat in sim ding katin, phat chomcha khat, houlimna kahin nei ding. Ikam taban ban, hung chala i hung ti. Thuchihbu, Proverb, bung 19, chang 14 a hitin asei. In le neh le gou hi, pu le pa a kona kilason ahin, numei chingtah ji kinei vang hi, Pakai ti ahi. Pathen thu simdoh ho, athuneipa ni bou, Pathen phat thei ti tauhen. Chulai aman ajihna hi kidang tah khat hi. Numei hi, ji phatah hi ahai ti hi. Tunin Bible a simdoh ding. Numei ji pha vahchoi tampi chu akisei. Hichun tuni context a hin, Haokip a ding ahin tunin kila hin tai, but an ahile. Thil keu lo keu, ijakai jouse hi, pu le pa kona hung kila son son ahin. Tuni hin, Meitei pao kasei a pang ba po. Ji phatah hi, ahai ti hi, ichengset in akimu in. John kapu in, tuna kin neipa, kapu pa jong seitan, tuni hin, insung mi hilou le, naote na in jong. Hiche jinu phatah hi, hidingin tuni hin Pakai minin hinna kahin nei e. Bible kan sim tan. Hiti ha, numei dan thenga kilhahna kichenna ho hi, um mun behseh pon ahi. Kigon jong ahi in. Hung kibol khel jong min tin jong chu Pathen min kingaidam u tin. Tunia, hitobang kinung theina hi ipi dan le, kichenna thenga hung jinei ding khat hin. Hinkho thengtah ahin mun a. Hitobang kin hin gongdoh nungah anei thim hi. Tuni hin, kichen theng hi, a jinei dinga um thei jeh hin, jana sangtah hin, nei. Athumna in, kichen theng ahilouleh, dan thenga jineina hi, Aum behseh pon. Keima gel dan ahin. Ahin tuni context in kisei na hin le. Tu le tu dinmun a hai ka jong hi mai thei intin, ahilou le Haika houbung hung kibul phat a sa tuni chan geiya hi Pathen a kitahna ho hi kin kahet den pon. Nungah Neithem hin, nungah hin khu ahin man hin, nungah hin ti hin, hin khua hi Pathen a toh khompi ding. Koi hi kilhen lheh ta hi. An vet, an vet le. Chena ka hi, unya, unya, unya. An pen na. An pen hi an kilhen oi ti. Hia chu tuna jinei nu dinga hi, chanu dinga hi, leiset a hi, gollhang tampi um in tan. Hoitah a um jongle tuna hi an lhen lhen a, ahinkho kichenpi dinga hi gollhang nu tuni hi. Angaito le tuni hin mopa jong ilah doh tauvin. Tunia mo ding nu hin alheng khel poi ti kasei nom ahi. Hichun tuni hin akilha ding nu hin, Proverb bung 13, chang 19 ivet a le, deitah khat kimolso hi hinkho dinga lungset umtah ahi. Hia chu nungah hinkho a tohsa tamtah khat mana ding ahi. Ama adeitah khat gollhang um tun kilhen hi. Tuna hi ama dinga hi lungna chimna pen, adei pen ahi jeh chun, tuna kilha ding nun jong kiso bol lou ding, ka bol lou ding, mai lhei sela, tuna hi idei pen khat kichai ni hi. Kipah tah um ni jong hi tuni hin avel in kahin sei nom ahi. Abanin, mihem in ideitah akimu jongle, nikhat phat teng le akichin jin, nikhat phat teng le akisih jin, nikhat phat teng le akap jin ahi. Ahin, Revelation bung 2 chang 4 thu isim a le, aseipa khun, ahivangin nachunga demna kanei e, nangman nangailut masang nalha tai. Hichun tunin naonu, mounu hin ideitah khat chu lungna chimtah in kalhen vang hin, khonung le kisihna um ahin, ingailut masat ahi, ahi tuni hin. Hiche hi ingailut masat ilha a, Pakai koma ana khat kichang ahi ti hi nagel a, tuna hi nangin Jikin pa najotna hi nangailut masat lha lou khel a natuh ding jong hin Pakai min in kati ding ahi. Insung mite hon tuni program agon nau hin, Rebecca kivailhahna chungchang a hin, insung mite hon agel khoh pen u chu ipi ham itile, akilha ding nu hi atouvin, nangman hiche Abraham, hiche pa toh hin nakilhon ding ahitai, tia asei. Rebecca in ama nopna tah a, kilhon tang kate, ati jeh chun, a insung mite hon phatthei aboh nau Bible chang chu tuni in khatvei a um tan. Rebecca in aman deitah a kilhon a, ahivang chun a insung min atuh jou talou jeh a chu, nangin jong nadeitah a nakilhen ahi jeh a chu tuna insung mite hon hi Bible chang chu kahin sim chai jou phat teng le, Pastor Son, hilang a hin taona dingin, ilsuhna dingin kahin koi in lang, taona kahin man ding. Tana chu kan man chai chai phat teng le, numei te langa kidoh ding khat kan kou ding. Pasal te langa sang khat kan kou ding. Hiche chu hung kisai le, kipah hung kisai le. Hichun amani jong, nungah nu, Golhon Ningting, ama kam sung, Kan lhung ka ding e tin asei lhonin, hichun Rebecca atoh lhonin, ajah a, hichepa toh hin chulhon a nache ding ham, ati lhon le, aman, chetan ati tai. Chuin amahon, anaonu Rebecca le, ajan le a, khonnu chule Abraham sohpa le mite soldoh tauve. Chule amahon Rebecca chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu o, mihem sang sang som hin un pang inlang, kilhah ten jong amelmate bulpi in tauhen. Pathen a thilbol tah in Pathen bulpi tauhen. Tunin insung mite hon agel khoh in u chu, kanaonu o, mihem sang sang som hin un pang in, ati hi tuni a, Pathen insung mite ho jouse avaihahna thilbol in tin, chuti kilhon chun tuhin avaikhom na dingin vangthum bitna, taona chu kan nei hite. Vangthum bitna, taona kan nei hite. Bonchan kigin taute. Pakai jing nangma Pathen bou hen, naching jing jing hen. Pakai in nachunga amai vahsa vah jing hen. Chule nangma dingin lungset jing hen. Pakai in nachung chunga hin jing hen lang, hiti chun nangma sang nape jing hen. Aw loupi pen, kahinna kadamna, vanchung sangpen a um ka Pa Pathen, nalungsetna kidang tah tuni program hi kaphat teng kahung sa sa lou tu phat tah hin, nalhasate lah a, alhasam pen hat mo pen hijongle, hiche kanaonu Thithem jineina dinga vangthum bitna program sunga hin tuhin vangthum bit dingin nalhacha le, naluchunga phat kanam in, nanga konin phattheibohna kahin thum peh ahi. Hepa hin le tan, tunin twisea kona nangin nahin chin jing tia tunia hi, hinei thei dinga nakoi hitan Pakai Pathen. Phung sunga phung hin keh len le chapa chanu tamtah hin thei dingin, phatthei hin boh dingin jong Pakai kahin thum peh ahi. Tuni hin Pakai Pathen, nupi hinkho mana, aman phat teng le aji dinga jong lungmonpi umtah minu hina, ate apote dinga jong Pakai, simthei tah mo hin dinga jong nangin phatthei boh dingin jong kahin taopeh ahi. Pakai, ama jong tunia nangin akilhah doh banga hi, Pakai, angaitah a ajipa toh hinkho sot tah a, Pakai, hitia chu kum lhingset lukang chan geiya aji toh lungmong tah a hin kichen thei ding, damtheina pe ding jong Pakai ama jong katao ahi. Hung hou ni hitan jong nangin adalhah ding insung mite jong lhagao le tahsa ani gel a nangin phatthei bohpeh dingin jong adalhah insung mite nakoma katao ahi. Pakai, tuni hin nalhachan keima ima peh ding kanei. Hiche chanu Thithem hi nangin tunia patsa Pakai, hitia chu jinei dinga avaikona hi nangin, avaikona vaidon hetpeh a, atohna thumna kimanchahna jouse a, minu lolhing tah le nu phatah hin dingin, nanga kona phattheibohna chun umpi jing tan tia, lhasam tah le hatmo tah hijongle, Ama dinga phattheibohna kathumna hin, hichonsetna kahinkholna ngaidam in lang, kataona hatchungnung pen, Pakai Jesu Christa min in nahin sanpeh tan. Amen. Kasei ma bang tuin, vailhahna, ana vang thumpina taona kichai tan. Tuhin, numeite insung mi ho, kiding doh ding lang. Abanin, pasalte lama kading doh ding lang. Kei le houbung pastor pa, kiding doh ding. Kei pa thing chang chang, kei pa thing chang chang. Tunin keiman kachanu alhompen, Hatneithem, ama hi gollhang Lamkholun a dingin lungthim selin mipi le Pathen anga kahin pe tan ahi. Pasalte la kon nante. Kakipah e pute. Keihon jong nachanu nasah tau, nangailut tau, neipeh u chu tunin keihon jong kipah tah in. Atehnu atehpa, chule a unaote ho toh, Pakai lenggam a, muthim gam salvah ding le, lhagao mangthai ding huhdoh kit le, Pakai lenggam kit len ding. Vaicha genthei te ho, nelou chelou te ho, huhkhom dingin, tah in ngailutna sangpen in kasang uvin ahi. Tun kipa um in, hung kibol hi adih hih jongle, kiphin taute. Kham kham a kan bol hitan, tun, mounu le asakhi le atuna tun tin, numeinu pa jong atuna tun tin, pasal pa jong atuna tun tate. Pasal pa, pa kati na hi. Tuin, keima kasei na hin. Ahet dingin, bu pasal pa, kumpi ding. Tua pasal hi, mounu hi. Jinga chu ka phan thut tuk ahi. Aman jongle, houbung pasal pa ni ma ko ve. Ahi, ijakai jouse. Thani na hi ta ni ma ma hi kan ko ni ta. Chuchu hitin, phat chomcha khat, vangthumpina, taona, kiman sung ahi, sung a bou hin, kibol te, kitong te, tong te, mipi nung, Pakai nung, Pakai nung tin. Kitoh bou, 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 jouse hi tunia, jinu ding, Pathen a ding, Pathen, Pathen, Pathen. Tun phat te ho banin chalou te, vahchoi la, nungah Thithem a konin ngai hite.